Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua lossis nyob rau saum YouTube no. Zoo siab hnub no kuv Yaj Ci kuj muaj caij nyoog yuav tawm rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus thiab yuav los qhia me ntsis txog ntawm qhov chaw mus nqa yus daim ntawv Google AdSense. Yog li no, tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov phooj ywg lossis tus phooj ywg koj kuj sau ntawv nug kuv hais tias ua li daim ntawv AdSense no na yom, lawv ho xa los li cas thiab yus ho mus nqa li cas lossis nyob rau qhov twg no na yom. Ces nyob rau hauv no ces sawv ntxov no ces pom tsis tshua zoo yom, tab sis mas qhov no yog daim ntawv AdSense kiag na yom, daim ntawv AdSense uas YouTube lawv muab los rau kuv na yom, daim no na yom. Tab sis tsom rau nej saib no ces nkaus pom plooj plooj tab sis pom tiag tiag nws tsis plooj npaum no thiab na yom. Yog li no, kuv yuav los qhia rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus cov uas tseem xav laib daim ntawv AdSense na yom. Ho xab phob ntawm kuv tus kheej ces ua li thawj thawj clip video uas kuv tham rau peb tau mloog los ntawd yom, txawm tias kuv tsis tau daim ntawv AdSense no lawm los kuv kuj tsis tu siab na yom, vim rau qhov tias daim ntawv AdSense no kuv twb tsis siv los yog lawm. Tab sis lawv ho xa los txog lawm ces kuv kuj lam mus nqa los cia tau saib lawm xwb. Vim rau qhov tias kuv twb pais xab mav tus pheej koj online li uas thawj clip kuv tham rau nej ntawd lawm yom. Ces yog nyiaj nto hauv xov tooj ces koj nqa qhov hauv xov tooj no coj mus xwb los nws yeej xam maj ua tau lav tham no, ua rau koj lav tau koj cov nyiaj YouTube yog tias nto 100 dollar lawm na yom. Yog li no kuv yuav qhia me ntsis txog ntawm uas qhov chaw lawv xa daim ntawv AdSense no los thiab yus mus nqa na yom. Yus yuav mus noog li cas lossis yus thiaj tsis txaj muag, yus thiaj paub tias qhov no yog qhov chaw uas lawv xa los tiag tiag, yus mus nqa ntawd na yom, yus mus noog los yus thiaj li tsis txaj muag thiab tsis yuam kev na yom. Ces daim ntawv AdSense no ces kuv qhia rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg lossis lub xeev dab tsi na yom. Kuv yuav muab piv txwv li tias kuv tus kheej na yom, kuv twb nyob rau sab uas Xais Xum Npum li uas kuv qhia qhia nej yav tas los na yom. Tab sis kuv kuj tsis yog nyob kiag rau hauv xeev Xais Xum Npum thiab, kuv kuj yog nyob rau uas Nab Khias Moos Hooj na yom. Ces txhua txhua lub moos mas nws yeej muaj lej pais xab nis na yom. Lej pais xab nis thiab thaum uas koj mus qhib nyiaj AdSense nyob rau khab tos thib ob uas lawv sau hais tias AdSense na yom. Koj pais qhib nyiaj nyob rau khab tos AdSense na ces koj yeej rau pais xab nis na yom. Muaj tej tug mas lawv nyob puag pem li uas kuv nyob no tab sis lawv rau pais xab nis Doo Doj na yom. Vim rau qhov tias pais xab nis Doo Doj nyob rau hauv nroog hauv ces daim uas daim ntawv laj hav uas pheej koj no ces nws yuav los tau yooj yim dua na yom, vim rau qhov nws yog nyob rau hauv nroog lawm ces lawv xa ces lawv yeej yuav xa rau hauv ces hauv mas xa tawm xwb thiab. Yog li no, yog hais tias piv txwv li tias tam sim no kuv nyob rau uas Moos Hooj no yom, kuv rau lej laj hav pais xab nis Moos Hooj tab sis kuv rau kuv lub kheem yog uas Xais Xum Npum ne yom. Ces thaum no ces lawv yeej paub tias kuv nyob rau sab Xais Xum Npum lawm ces thaum uas lawv xa daim ntawv pheej koj no los txog rau hauv nroog na yom, ces hauv yuav xa tawm tuaj rau pem uas pais xab nis pem Xais Xum Npum na. Ces pais xab nis Xais Xum Npum mam li xa daim ntawv no los rau nram Moos Hooj, vim rau qhov tias thaum uas peb sau, peb mus xab mav phas xas Askiv ntawd na yom, peb yeej sau peb lub npe thiab peb yeej sau lub moos lub kheem, tab sis sau phas xas Askiv rau ntawm no na yom. Qhov no na, ntawm cov ntawv no tab sis tsom rau nej saib ces nws pom plooj plooj xwb yom, tab sis pom tiag tiag tsis plooj na, rau qhov tias nyob hauv no ces nws pom tsis tshua zoo. Ces uas lawv yuav xa los raws li cov ntawv uas koj pheej koj sau nyob rau hauv no yom, yus txhob sau yuam kev na. Ces yog tias nej muab nej tus npawb xov tooj thiab no ces lawv yuav pheej laib yus tus lej xov tooj nyob rau ntawm cov ntawv no na yom. Lawv yuav pheej tau yus tus lej xov tooj nrog yus lub npe nyob hauv yus lub qab npe na yom, ces lawv thiaj paub hu xov tooj rau yus. Tab sis feem coob coob qhib nyiaj AdSense nyob rau khab tos thib ob no peb yeej tsis nco qab rau peb tus lej xov tooj rau xoom lais na yom, ces thaum uas lawv xa peb daim ntawv los ces lawv tsuas xa los txog rau pem kheem xwb ces kheem lawv tsis paub tias yog leej twg daim na yom, vim rau qhov lawv yeej paub lub npe tab sis yus tsis tso npawb xov tooj ces lawv hu tsis laib rau yus na yom. Ces yog hais tias yus xav tau ces yus yuav tsum twj tuas yus thiab yom. Yog hais tias koj yeej paub ntsoov hais tias koj tshooj YouTube qhib nyiaj los ntev lawm no ces koj kub siab pais pem uas pais xab nis na yom. Koj mus noog seb hoob kas pais xab nis yog lub twg no ces koj nkag mus hauv ces koj kuj mus noog tias koj xav tuaj saib seb cov ntawv AdSense lawv xa los ntawd seb puas pom koj daim no na yom. Yog tias pom no ces koj xav tuaj nqa koj daim no ces lawv yeej yuav muab cov ntawv AdSense ntawd coj los rau yus saib na yom, seb puas muaj yus daim. Yog tias muaj yus daim no ces lawv yeej muab rau yus nqa na yom. Yog li no, ho yog hais tias ib tsoom phooj ywg, ho yog tias nej leej twg ho tias nyob deb es tuaj mus tsis laib no los nej muaj cov neeg txheeb ze nyob ze ntawd ces nej mus thov kom lawv pab mus thov cov uas neeg ua hauj lwm nyob rau hauv pais xab nis hauv tus lej xov tooj na yom, rau nej, nej mam hu noog lawv kom lawv tshawb nrhiav seb puas pom, yog tias pom nej mam tuaj mus nej thiaj li tsis xiam roj tsheb na yom. Yog li no kuv yuav muab ob tug tij laug uas nyob rau pais xab nis Xais Xum Npum ob tug lej xov tooj tso rau ntawm uas daim qab video no na yom. Yog nej leej twg xab mav lej pais xab nis lossis nyob rau lub xeev Xais Xum Npum no ces nej hu noog nkawd kom nkawd tshawb nrhiav, yog tias pom no ces nej mam li tuaj mus nqa, nej thiaj li tsis xiam nej lub ves las tuaj mus ntawd na yom. Yog li no kuv yuav muab nkawd ob tug lej xov tooj coj los tso rau hauv kuv daim qab video na yom. Yog nej leej twg ho xav hu noog los kuj hu tau yom, vim rau qhov tias peb mus nqa no ces thaum uas nqa kuv daim no na yom ces nkawd kuj tias muaj coob coob leej ntau tus cov tseem nyob pem nkawd pem tab sis nkawd kuj tsis muaj lej xov tooj ces nkawd kuj hu tsis tau rau lawv thiab. Yog wb paub neeg ces kom nqa los na yom, tab sis thawj zaug mus ntawd ces wb kuj tsis paub ntau leej thiab yom, ces nyias kuj tsuas nqa tau nyias daim xwb thiab. Tab sis yog tias koj yeej paub neeg zoo zoo ces koj nqa los los lawv yeej kam ib yam nkaus, lawv kuj yeej tsis hais li cas thiab na yom. Yog li no kuv thiaj li los qhia rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus lossis koj tus phooj ywg uas sawv ntawd comment rau kuv na yom. Yog hais tias koj rau pais xab nis nyob rau qhov twg, yog tias koj rau nyob rau ntawm nej lub zos no ces koj tau mus noog ntawm uas pais xab nis ntawm lub hoob kas pais xab nis qhov chaw xa ntaub ntawv ntawd kiag. Yog tias nws tias tsis tau pom lawv xa los no ces koj nce mus rau pem nej lub kheem na yom, pem uas pem kheem ces koj mam li mus noog hauv pais xab nis hauv ces yeej yuav tsum pom xwb na yom. Yog tias koj tshooj YouTube twb qhib nyiaj los ntev no lawm, yog tias nyuam qhuav qhib xwb no ces tej zaum nws kuj los tsis tau txog. Tab sis yuav kom yooj yim rau peb tshaj plaws ces yog thaum YouTube qhib nyiaj koj tshooj YouTube nto 20 dollar lawm ces yeej meem kub siab txog qhov kuv hais mus xab mav tus phim kauj online hauv xov tooj xwb yooj yim rau peb tshaj plaws li lawm. Tam sim no cov neeg feem coob lawv yeej ua xab mav li no lawm xwb yom. Tab sis sawv daws nco qab ntsoov hais tias thaum uas yus mus xab mav qhab tos thib ob thaum yus tshooj YouTube nto ntawd nco kom zoo zoo na yom, tsis txhob ua yuam kev vim rau qhov tias kuv kuj muaj ib tug tij laug lawm, nws kuj ua nws tshooj yuam kev uas nws rau laib uas pais xab nis Thaib teb lawm yom, ces nws tseem laib mus pawj ib tug npas xis thab nab qha nyob rau teb chaws Thaib thiab, es lawv thiaj xa nyiaj tau los rau nws thiab no na yom. Ces qhov no ces nws yog qhov uas nyuaj nyaj rau peb heev. Yog li no peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej xab mav los sawv daws yuav tsum ua nco qab ntsoov txhob ua yuam kev yom, vim rau qhov tias yog koj yuam kev lawm ces nws yuav hloov tsis tau lawm na nyob rau qhab tos thib ob ntawd na yom. Yog li no kuv thiaj li los qhia, khi no los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab koj tus phooj ywg uas noog tuaj, yog hais tias koj xav tau koj daim ntawv AdSense no los koj yeej meem kub siab mus noog ntawm qhov chaw xa ntaub ntawv uas yog pais xab nis nyob rau ntawm nej lub zej lub zos. Yog hais tias los tsis tau txog ntawd thiab no ces koj nce mus pem kheem ces yuav tsum pom xwb xwb na yom. Ho yog nej leej twg nyob rau sab Xais Xum Npum es yog nej ho laj tuaj mus pais xab nis ces nej cuv ob tug npawb xov tooj uas kuv muab tso rau hauv qab video no ces nej hu noog los yog tias lawv tshawj cov npai, cov ntawv AdSense pem yog tias pom nej li lawm no ces nej mam tuaj mus nqa thiaj li tsis xiam nej lub ves las tuaj mus, tsam pliag nej tuaj mus txog ces ho tsis muaj, ho nej li ho los tsis tau txog ces ho xiam nej lub sij hawm thiab na yom. Yog li no kuv muab qhov khi video no coj los tham me ntsis no pub rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube no tau paub ua ke li, ua ke los tso tseg txij li no xwb thiab. Yog nej leej twg ho tsis nkag siab txog dab tsi no los nej sau ntawv rau kuv los tau, yog tias qhov tias kuv paub no los kuv yuav los qhia lub siab dawb paug rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus kom paub thiab kom nws ho to taub zoo yom. Vim rau qhov tias peb yog kwv tij Hmoob ib yam, peb ua dab tsi los peb xav sib hlub sib pab sib txhawb, ib tug tsis txhob qi dub rau ib tug es peb thiaj li ua tau ib haiv neeg li uas yawg hlob Vaj Pov nws pheej hais los na yom. Yog li no qhov khi no kuv los ntsib txhua leej txhua tus los tso tseg txij li no xwb thiab. Tom ntej no yog tias YouTube lawv ho muaj dab tsi tshiab uas tseem ua tau yooj yim tshaj no thiab no los kuv mam li coj los tham coj los qhia pub rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no thiab. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab na yom.